istirahat lah dulu, kita makan dulu lah. Nanti kita makan. Kita kita serahin sama tuan rumah aja. Dia tuan rumah, dia yang tanggung jawab semuanya, kondisi keamanan segala macam ya. Bang, taruh sini Bang. Iya. Siap. Sampai sana. Kita camp di sini juga. Dia kayaknya semangat betul nggak ke sini. Dikarenakan dia nggak yakin di sana itu. Di sana hah? Ya entah keamanannya juga kita nggak. Ya, dia tuh nggak tahu, kan? takut istilahnya kalau ada apa-apa dia kan nggak enak sama babe. Ya. Itu dia Kalau maksudnya. sini kan bisa tanggung jawab. Jadi dia tanggung jawab dia penuh di sini. Otomatis kan dia orang sini. Yang punya wilayah lah. Punya wilayah. Wah, keren dulu belakang. Ya. Oh, salah. Oh, banyak orang Jawa juga. Oh, gunung Enggak biasanya ya. Oh. Gaseng, Serang. Woi, banyak lahar. Ampun, Bang. Masih. Dari sini naik napas ke sini. Berhenti dulu, Langsung langsung. Wow, anjing. Lanjut ya. Beliin aja. Wow. Halo, Ben. Muridnya babe. Murid sekolah. Kampala. Kampala. Ditutup dulu itu jendelanya. Kampala. Salam kampung. Wah, ini tuh. Kalau Pak, jangan sini Pak. Nah, tunggu sila. Nggak tahu dah. Iya. Bisa pakai rem. Bablas ke situ. Kayaknya bagus kayaknya deh. Kamu kan suka yang dan dulu gitu Gi, pakai rem Gi. Dan dia juga pakai rem Bang. Enggak, Gi. Remnya dicopot. Enggak pakai rem. Rem satu dengan rem satu. Pas itu mau ada pam. Apalagi yang turun di gunung itu. Jadi Bang, jadi kita nggak usah lagi. Sepeda nggak usah kita turunin. Tetap kita nginep di sini, ya nginep di sini ya. Nanti tetap kita tujuan apa yang ke mana? Bukit Cendana. Iya. Bukit Cendana, baru kita goes. Boleh. Sepeda nyangkut ke sepeda saya. Oh iya ya. Banyak mobil tuh sana tuh. Nggak nyangkut Pak. Oh, oke. Berapa bayarnya? Mandi. Biar aja babe yang ngurus. Itu. Berapa biar, Bang? 30. 30 bang. Ketua. Dua mobil. Oh, 20. 60 aja ya Mas ya. 25 lah sama mobil belakang ya. Boleh pak.
Udah ini Pak, ada tiketnya Pak. Oke Ben, makan-makan. Amazing, amazing. Mantap. Akhirnya sampai juga di air terjun apa lagi? Oh, ini. Apa tadi depan? Argo. Maju, maju. Enggak, gue masih bisa, gue masih bisa. Ini sampean. Enggak ini. Enggak, gue masih bisa, soalnya ini kan cuma ini doang. Kacanya doang. Itu kacanya mana? Iya, kacanya aja. Ada nggak yang jatuh di sana kacanya tadi? Terus udah apa? Ya udah yang gitu. Sambil jalan ya. Malas lah, pedasnya rusak. Ada apa? Kalau duit 2,5 itu. Oh, ada. Kalau kecil gitu dia. Hai guys. Rugi bandar ya. Kita baru sampai di Arter Anglo. Ini baru jam Ayo maju. 2. Sambil jalan mundur. Kita mau camping-camping sini dulu ya guys ya. Selamat datang di Arter Anglo. Cakep guys. Wih, keren coy. Wah, ada lagi. Oh, di bawah makannya. Yang di situ, kita orang di situ. Oh, bisa. Ya. Tantan. Oh, itu gue itu. Mana kita aja? Kalau sekarang lagi makan dulu. Kalau belum makan, belum tenang pikiran. Kalau udah makan, baru kita ngatur kayak gini lagi. Balik.
nyampe Arter apa? Anglo. Anglo jam 2. Dari bandar jam 2. Rencananya kita mau belajar di sini kurang sepi, rame. Kita mau pindah ke air terkembar apa enggak? Pindah ke air terkembar. Kayaknya kurang